Lok mukene ma myero pe walwor en aye lok me penyo twero ma mewa i kom lok me moo ma tye i lobowa ma tye i nwoya. Moo madit ma loyo tye i nwoya i lobo Acholi ento nying kitye ka kiloko dong pe gilwongo dong ki nyingwa ba. Ka ma gituco iye moo gilwongo ni Telenga. An apenyo nito kibedo ka gonyo tere. Oa ki i kom lok acel kikwanyo ki lobo lok pa Bonyor, Banyor acel kikwanyo ki i kom lok Acholi. Pien wang it madit me moo acel tye ka ma til nongo dwong iye, kwo iye, til acel tye ka ma jugi kwo iye. Til ki leb lunyoro wupiny ci en kelo en te lok ni tilenga-ni. Wuwinyo? Kimito kiruc history wek pe wunge. Moo madit pacent wa i pyerabicel ki wiye a ki i lobowa. I lobo Bunyoro ka ma kitero iye gin-ni pacent 30, ento development weng kitero Bunyoro pien lutelawa pe gimito lok iye, rwodiwa pe gimito lok iye. Nicaka ma tic me moo ocakke ma kinongo moo mwaka elfu 2008 o kwede tin, lutino acola adi ma gitye ka tic iye kunu? I rwom ma malo, lutino acola adi ma tye kunu? Cik National Policy Content waco ni omyero kitim jami marom pi dano weng. Gamente pe onyutowa lutino acholi ma tye kunu i rwom ma malo. Lutinowa ma gitye kunu en lutino ma komgi tek me yweyo dyekal, tongo bur, ma bene pe gi kontrak mo peke pigi. I coo kidito ki waci cit itim gin eni. Otyeno ka ladit waci in komi wac ryemi i dog gang, pe iromo dotone. Wabicito kwene? Dong lok marac mukene ma tye ka timme ma lubbe ki lok me moo. Jo ma gitiyo kunnu. Jo ma coyogi me tic en aye labour company ma coyogi wek in inong tic kunu. Omyero iwot bot labour company. En cik pa labour company ni waco ni cene ma in inongo ma kiculi kwede mucara pacent 40 myero odok i labour company ma nongo pud mucoro pa gamente peke iye. Ci dong ka ikwanyo mucoro pa gamente, nongo in idong ki ciling adi? Anga ma nongo tye ka cito ki cente madit? Labour company. And labour company ni pa anga-gi? Pa opoko. Wuneno ka ma wi lobo tye ka cito terowa iye? Man lok ma mukene wa latela wa eni bene pe dong ngeyo. Lutelawa wunekowa, wuyab wang gamente pi wan. I mwaka manyen, kilwongo ni First Oil myero dong ocakke. Gin mubedo ka timme cakke en o kwede wa o kwede mwaka manyen me nongo first oil, polwa pe ngeyo. I mwaka manyen, jo ma gubedo ka ka keto cuma me moo. me golo moo ki piny gubutyeko ticgi ci dong giwaco ni wan dong watyeko ticwa gamente e moo e. Dano adi ma gibiterogi? Acol adi ma obedo kunu ka tic i rwom ma malo? Moo ka gicako lonyo meno odwogo tung botwa, pien dwong pa ngom tye i lobowa. Wapwoyo tutwal pi kony manonok. Culo lutino nurses laco gubedo ka culo lutino nurses pi mwaka kicel mo maber. Guculo lutino manonok romo apar kono 13 i Sacred Heart ki i Ocye. Ento pe pore ki gin ma kitye ka timone i Bunyoro. Moo ma dong gilwongo ni Bunyoro Oil. Ka tiki kinongo moo i laroo kany, kibicako i nying kaka mene? Kibicako i nying kaka mene? Ma wan waling i kom lok ma myero walok iye, rwodwa myero gular lok. Me kelo adwogi me moo ma mewa bot danowa, pe giloko iye. Gudo adi ma kiyubo me konyo Bunyoro kiyubo abar dege madit. Ento botwa kicito nen yo nwoya. Dong maracce loyo. En aye lutelawa me roco paco gucoyo waraga me rwatte ki dairekta madit ma loyo lok me moo tuco moo wa tin pe gigamo. Ngo ma gitye ka lworone? Ngo ma gitye ka lworone? Lutelawa i rwom pa owiny dolo gin ki olara turu gucoyo waraga. Ento pe gigamo waragagi wa tin. Ngo ma tye ka timme? Omyero kong inong twero ki i bar dege. Moowa odoko moo pa ngat acel. Rubanga myero okonywa. Wuleg Rubanga okonywa. Wek Papa Leo me 14 tye ka lwongo Lukricito ducu me gure ka lego Rojari pi lweny ma tye ka timme i kin Icrael ki jo Iran. Waneno calo bor ngwa bene anywar ma tye ka timme-ni lit adada. Kono in iruko yelo, kono iruko bulu, kono iruko bongo makwar. Ka oo i lok me kaka, wabed acel, ma pe twero pe timo iye lobo Acholi. Lok ma wan wamito omyero obed acel ki bot gamente. Ento inongo ni ka giyubo kacokke, wamito dano lok lok acel. Inongo kikwanyo jo mukene dok kitero i kacokke mukene bene kiye. Lutelawa ka kilwongowu kacokke nyo ka iyubo kacokke ma pire tek, wubed i kacokke ma pire tek. Kadi ladit lobo olwongowu ka wutim kacokke pi Acholi ka wucito mukene-ni. Inongo ka gilwongowu, kom dano myel amyela ka cito pi lok me cente, allowance. Giweko lok pa Acholi. Allowance gugamo kwer bene pe wuloko kwowu. Ka pe walego pi lobowa, wan macalo kaka watimo arac. Lutino gin anyimgi peke. Lutino gin anyimgi peke. Wuketo ki kwene ka lulonyo manok nok mukene omako ngom kilomita abic nongo guketo cengenge weng ngom tekwaro wuketo lutino kwene nongo ngat acel kilomita abic ka icako ki olo Rosary kany giko pa kwene. Nongo oo wa kwene? Ko wacca kong, oo wa kwene? Kwene? Ngat acel ko wacca kong. Mi microphone ne omego myero a. Kilomita acel ka icako ki olo Rosary oo wa kwene? Kilomita abic. Ma nongo ngat acel omako ngom. Pa Acholi kumeno. No o wa i bunga tira. Jo mukene pe guo bunga tira ka ikwanyo yo Kampala ko. Ka ikwanyo yo Kampala no romo o wa Palenga palenga ko no o. I kor abili ma nongo itye i gin i opaka tung paka. Romo o wa tung kor abili kilomita abic. Nongo ngat acel ba ci wun wutamo ni ma naka yam nyo dano pe kwo kunu. Ngat acel keken romo cato ngom madit kumeno dano pe loko iye. Luot eno onongo gitye kwene? Lukaka eno onongo gitye kwene? Waweko jo ma pe gineno anyim gitye ka balo lobowa. Wucak neno anyim, wucak bedo makwiri. Ngat acel romo bedo ki ngom madit kumeno cakke nining? Nyo in itye ki cente ma romo wilo ngom cakke ki kany wa wa opaka ni inongo cente ki kwene? Ni ibedo ka tiyo tic ango me nongo cente eno ni? Man peny ma wan pe wapenye. Neno ma pe wamito nenone. Wa ai malo ka cung i lok ada.